Ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fi fitarani amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kita kalawan nyebut asmane Allah. Sifatnya Allah Ar-Rahmani, zat kang paring welas asih ing dalem dunya akhirat. Sifatnya Allah Ar-Rahim, zat kang paring welas lembut-lembut dalam akhirat bloko. Hanya di akhirat. Alhamdulillah ta sekae puji kang patang perkara. Klasifikasi besar ya. Iku lillahi tetep kadhi Allah, sifatnya Allah Rabbil alamin, zat kang mengerani wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahe rahmat ta'zim. Wassalamu lan tambahe keselamatan. Iku ngala sayyidina, moga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan ing atase kaluwargane Nabi, wa sahbihi lan sahabate Nabi, wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah ing Nabi alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsan. Wa ba'du, anapun sawise maca bismillah, alhamdulillah, sholawat salam, fahadhihi mongko utawi iki risalah, iku wasiatul Mustafa, wasiate Kanjeng Nabi alaihi, mongko tetep ing atase Nabi as-sholatu ta rahmat ta'zim wa salamu lan sampai keselamatan. Wasiat li Ali ibn Abi Thalib, marang Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karoma moga mulyakaken sapa Allah wajahu ing wajah Ali, ing wajahe Ali ke kalimate ya, nanti hebat nggak termasuk ngali wajah ngali, awake ngali, atine Ali. Kala ngendika sapa Ali bin Abi Thalib, dangang ngundang ni ing ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fakholautu mongko nyepi sapa ingsun, fakholautu mongko nyepi sapa ingsun, mangahu bareng sartane Kanjeng Nabi. Nyepi fi manzilihi ing daleme Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi li marang ingsun, ya Ali, he Ali, ya Ali, he Ali, anta utawi sira, mini saking ingsun, iku bimanzilati Haruna, kelawan kaya kedudukane Nabi Harun, min Musa saking Nabi Musa alaihi salam. Ghairu anni, kejaba sak ghairu annahu ya, ghairu annahu kejaba sak temene kelakuan iku la nabiya, ora ana nabi maujud ba'di ing dalem sause ingsun. Ngali ini sak temene ingsun iku usi wasiat sapa ingsun ka ing sira, al yauma ing dalem dina iki, biwasiatin kelawan wasiat, in anta lamun ana sapa sira, in anta lamun ana sapa sira iku hafidta bisa ngreksa sira, ha ing wasiat, ishta mongko bakal urip sira, hamidan hale den puji, wa mitta lan mati sira,
syahidan hale syahid. Wabangasalan bakal nangeaken ka ing sira sapa Allahu Allah kapan yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat faqihan hale wong kang alim faqih aliman tur wong kang alim. Ya ngali he sai ngali, ya ngali he ngali. Man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al halala ing perkara kang halal sofa mongko bakal bening atau bersih apa dinuhu agamane man waraka lan dadi tipis atau lemes apa qalbuhu atine man walam yakun lan ora ana walam yakun lan ora ana lidakwatihi kanggo dongane man akala halalan lidakwatihi kanggo dongane man akala halalan ora ana apa hijabun aling-aling tidak terhalang karena tidak ada penghalang. Berarti mangan halal penting ya. Jadi bersih. Panganan ini bersih. Cara benake ruangan yang bersih, yo kaca bersih. Ruangan ora bersih, kacane kenang lebu. Kan diburak. Bahkan cermin sing ana nempel nang tembok wae, ruangan ora ruangane berdebu, ya berdebu. Nah, kenang lebu juga. Lebih-lebih ketika tidak pernah dibersihkan. Begitu juga hati. Begitu hati. Yang ngali he ngali. Man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man. Asyubuhati ing pira-pira perkara kang syubhat. Asyubuhati ing pira-pira perkara kang syubhat. Istabaha mongko dadi ora jelas. Dadi samar. Istabaha mongko dadi ora jelas. Alaihi ing atase man apa dinuhu agamane man. Wa azlama lan dadi peteng apa qalbuhu atine man. Karena subhat nyaris haram ya. Nyaris haram. Seandainya tidak, kalau kita sudah biasa dengan subhat, sangat memungkinkan untuk terpeleset dan terjerumus kepada hal-hal yang haram. Makanya ya hal apa saja termasuk perilaku yang subhat, perilaku yang ora genah, tindakan yang tidak jelas, ini juga nyaris menjerumuskan ke sana. Termasuk nanti hal yang tidak jelas ketentuannya nyaris sama saja dengan yang ditolak, sama saja dengan yang tidak sah nanti. Oleh sebab itu kalau bisa lakukan yang jelas-jelas dan yang ento oleh agama. Nah, bagaimana kalau melakukan yang jelas tapi haram? Apakah berdampak peteng? Tidak hanya peteng, tapi juga ya, menghalangi dan melemahkan. Oke, lanjut. Waman utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al harama ing perkara haram
mata mongko dadi mati apa qalbuhu atine man. Wa jafa lan dadi wa khofa ya. Lan dadi tipis atau dadi enteng apa dinuhu agamane man. Agamane lemah, terombang-ambing. Labaitul ngangkabut seperti rumah laba-laba. Kadang kali wa dha'ufa lan dadi apes atau dadi lemah, tidak kuat apa yakinuhu keyakinane man. Wa hajabalan nutupi atau ngaling-ngalingi, menghalang-halang, terhalang, nutup sapa Allah dakwatahu ing dongane man. Nah, yang di sini berkaitan halal, haram, subhat yang disebut makanan. Apakah khusus makanan? Ya tidak. Tidak. Kenapa? Karena ini penyuplai fisik paling pokok. Perilaku juga sama sebenarnya. Kenapa tidak disebut kalau di sini akan? Ya karena sebenarnya itu kan tidak begitu pokok. Yang paling pokok adalah makanan. Terus bagaimana omongan? Sama. Perbuatan sama. Nah, perbuatan yang halal boleh oleh agama yang membuat jelas agama kita. Perbuatan yang haram sama, menyebabkan hati kita mati karena kita terbuai dengan kesenangan nafsu. Terhalang, doa terhalang, imannya juga lemah. Imannya lemah. Ya benar. Kira-kira ini piye? Jajal. Mesin motor apa disuplai dengan oli mesinnya bersih, halal dalam ukuran mesin, lebih kepenak daripada dia disuplai oleh oli yang menurut standar mesin gue haram bagi mesin itu diisi oli tersebut, cepat rusak dan gelap sisi motor ini. Bagaimana bahan baharnya sama seperti makanan bagi dia. Bagaimana untuk penghiasnya? Penghiasnya bagaimana? Podo. Penghiasnya ora standar sepeda, misal sepeda motor atau mobil, ya, ben meling-meling dilengani nggo jelantah kira-kira. Itu tidak standar. Atau ndak boleh lah cara panah. Kok dilengani kuwe? Ora tambah meling-meling, malah jamur. Nah, perilaku kita poles, kita hiasi dengan hal-hal yang tidak semestinya, itu akan jamur sehingga akan menjadi gelap, bahkan tidak dadi apik, malah dadi terhalang, tidak jadi terpuji tapi dadi tercela perbuatan kita. Gitu terus. Baju ya pada baik, baju sama aja ya. Kenapa? Karena fisik kita adalah baju bagi hati kita, keyakinan kita dan sebagainya. Nah, terus kira-kira berkaitan dengan halal, syubhat dan haram, mana yang lebih sering kita konsumsi dalam segala aspek? Aspek makanan, suplai makanan, bahan makanan, suplai perbuatan sebagainya. Suplai makanan ini makanan dohir atau umum? Umum. Memang biasanya yang namanya makan ini fokusnya di suplai makanan dohir. Tapi jika batin kita disuplai dengan makanan-makanan batin atau suplai-suplai batin yang haram, lebih parah lagi daripada suplai makanan dohir. Kenapa? Kalau fisik kita disuplai dengan yang hal haram, untuk fisik kita sudah mati rampung, jadi pangan cacing. Tapi batin kita yang tersuplai
dengan suplai-suplai yang haram, setelah mati ini justru lebih rekoso. Maka setelah adanya berbagai jenis kemarin bahasa kemaksiatan anggota-anggota ini termasuk suplai. Jika anggota kita disuplai dengan perbuatan-perbuatan yang dinilai maksiat bagi anggota itu, berarti kita menyuplai anggota kita, onderdil kita dengan suplai-suplai yang haram, sehingga onderdil kita sulit dan maka menjadi gelap, bahkan lemah untuk digunakan berkarya. Mata kita ya kayak gitu terus. Nah, jika anggota-anggota kita disuplai dengan perbuatan-perbuatan yang halal, perbuatan-perbuatan yang bersih, niscaya perbuatan kita akan semakin kuat untuk berperang menghadapi musuh terbesar, yaitu nafsu. Nah, lebih lanjut silahkan lanjutkan diri dan bagaimana kita masing-masing yang bisa kita terhadap diri kita. Saya tidak bisa ngadu sampean sama yang ngerti tentang batin jiroane sampean adalah sampean. Maka tidak ada yang bisa kecuali Anda sendiri. Orang lain ini hanya memberikan masukan sesuai sudut pandang dan sisi yang orang lain lihat, sehingga tepat atau tidak ini kita yang lebih tahu. Dan yang jelas ya nanti fisik kita akan beres atau tidak beres, ini kita yang akan mengendarai fisik kita. Jika fisik kita tidak beres, kemudian kita terus semakin dibawa ke tidak beres, maka kita akan mengendarai fisik kita dengan tidak adanya kenyamanan dan tidak ada kelayakan untuk kita. Kita yang rugi, bukan orang lain, kan bukan orang lain, bukan kita, dan kita bukan orang lain. Semoga sebab itu silakan kita lanjut. Wakultu, takon sapa ingsun. Itu salah. Waqalat ya. Waqalat lan dadi sithik apa ngibadatuhu ibadah iman. Coba kalau ketika sikil kita kemarin maksiat sikil apa mau? Melaku. Maring? Ya. Kalau kaki kita digunakan untuk melaku, memang maksiat. Nah terus ngibadah seberapa? Ya jelas terkurangi dong guna untuk melaku maring kemaksiatan. Mata kita untuk melihat apa? Jelas untuk ngibadahnya sehingga semakin berkurang. Tangan kita begitu juga, kuping kita begitu terus. Nah kemudian ketika kita akumulasikan, maka jelas karena setiap anggota ini menjadi sedikit secara akumulasi pun tetap akan mengalami kemerosotan. Dia aku yang monggo raya semonggo. Sampean pernah untuk matematik malah yang orang mudeng. Ya ngali ngali. Ya ini meskipun tujuannya kepada ngali tapi sudah dibeberkan kayak gini berarti untuk siapapun. Perhatian gitu. Kepada siapapun. Termasuk kepada kita. Khasiatul Mustafa kepada kita. Yang ngali idza ghadiba. Nalika nesu. Sapa Allah jika Tuhan murka ngala ahadin ing atase wong suwiji rozako moko bakal paring rezeki sapa Allahu ing ahad malan ing bondo
haroman kang haram. Lah, jika kayak gini, apa artinya? Punya harta yang melimpah, punya rezeki yang banyak. Kalau itu hanya sebagai bentuk daripada ghadab Allah. Ya. Maka kalau kayak gini jangan hanya meri melihat kekayaan orang terus kita meri barangkali ini. Coba nanti lihat di Qasas ya bagaimana ketika Qarun jalan-jalan dengan memamerkan kekayaannya, ada orang wah kepenak seandainya saya diberi kayak Qarun. Yang lain yang menyadari enggak kayak gitu. Faiza istadda mongko nalika dadi banget apa ghadabuhu bendune Allah alaihi ngatasé ahad, jika murka Tuhan semakin besar wakala mongko bakal nguasaaken sapa Allah bihi ing man atau ing ahad ya syaitonan ing syaiton. Ya. Yubaraku ya. Yubaraku kang den berkahi. Masa sih? Iya. Hal-hal yang diberkahi. Lahu kanggone ahad fihi ing dalem emas. Ngono. Setonan yubaraku. Hah? Iya tulisannya. Terus lagi sore? Tengah orang beda. Was? Wah? Anayane wawu? Ayat apa ya? Huruf apa ya? Orang wawu terus apa terus bare? Oh ya sahibu lan ngancani sapa setan hu ing ahad atau ya baraku iki berkah ya mundak-mundak ngembang-ngembangna sobat maya ya baraku kang mundak-mundaken wae sapa setan lahu kanggone ahad fihi ing dalem malan haram ya wa yusahibahu lan nyertani atau barengi sapa setan hu ing ahad wa yusaghilu lan ndadekaken sibuk sapa setan hu ing ahad bidunya kelawan urusan dunya nganidini ninggal urusan agama. Nganidini ninggal urusan agama. Akhirnya ngurusi kekayaane tok. Lain agama. Lah repote. Piye? Ora sugih, sibuk ngurusi dunyane, padahal ora sugih sehingga lali karo agamane. Iki lebih bahaya meneh. Nang isi mending nang dunya ya, nang dunya. Sibuk kelain agama karena ngurus akeh dunyane. Rada mending dunyane kepenak gitu. Cara penake. Lah kira-kira piye? Wis disibukkan oleh dunia, lali agama, dunyane iki ora duwe, kira-kira piye?
alias sehingga dunya rekoso akhirat luwih-luwih kan ngono. Nah, mana nah seminggu piye kita kaya ngono piye. Wa yusahilu lan ndadekaken gampang atau nggih gampang sapa setan lahu kanggone ahad umura dunyahu ing urusan dunyane ahad. Tapi yang perlu kita ketahui bahwa semudah apapun atau dimudahkan kayak apapun oleh setan, jatah yang dimiliki seseorang di dunia ini ya tidak lepas dari apa yang sudah digariskan oleh Tuhan. Sehingga cara penake mbok sugih banget kaya ngopo ya wis sugih korun ya. Korun iku kuncine gudang emas dipikul wong papat atau wong papat ana salah wong 40 ketoke kuncine lho gudang emas pikul wong 40 kira kuat kuncine tok kuncine kaya ngopo berarti sugih ya semoga emas perak tuh yang ditimbun kuncine sing go nyimpen wong pikul wong 40 rangkon 40 sampean sih wong sekintal ya kaboten. Kira-kira kayak ngopo? Sah bayang ora terbayang. Berarti sekarang urung sugi-sugi wong sekarang mbuh ana seprapate korun burung. Ya men. Wa yaqulu lan ngucap sapa wa yaqulu Allah ya wa yaqulu lan ngucap sapa setan santai sekarang pol-polna oleh santai pol-polna dole maksiat oleh duraka lah ngopo sih santai wae Allahu ta Gusti Allah iku ghafurun dat ka akeh pangapurane rahimun akeh welase santai salon ghafurur rahim santai wis meh mati ge jaluk ngapura taubat iki akal-akalane setan yang ali hing ali masafaro ora lelungan sapa ahadun wong suwiji taliban hale golek al harama ing perkara haram lunga masian hale mlaku sikil illa kana kejaba ana sapa asyaitanu syaitan iku qorinuhu dadi koncone ahad. Qorinuhu dadi koncone ahad. Siapa yang melakukan perjalanan ya, untuk mencari hal haram jika dia jalan kaki maka syaitan ini akan menjadi pendampingnya sehingga apa? Tidak takut ya. Maka jarene kita kisah ceritane wong ben ketika malinge si manual kadang nginggeng maling iku wedi dhewek malah jarene lha kita kowe kok ora dikancani wong sing setan sehingga maling sing diinggeng atau maling sing diinceng sing di arep disergap karo sing nyergap ya deg-degan sing nyergap ya itu apapun ndak hanya maling itu maling manual maling kontemporer sekarang ya ndak hanya maling harta apapun nanti apapun bentuknya ya makanya mencari hal yang haram. Nah, hal yang haram ini tidak hanya harta, perbuatan, ya, perilaku, ya. Nah, terus sikap dan sebagainya gimana. Nah, sehingga dia koyo ya karena dikancani setan loh. Wala rokiban lan ora wong kang nunggang ila kana kejaba ana sapa setan iku radifuhu wong kang bonceng ing
man. Ya ing ahad ya ahad ya ahad itu apa? Dikancani setan. Makanya kadang ya adoleng ngepit buanter ngono ya ora wedi. Ora wedi. Lah setelah tiba piye? Deg-degan ngono ndrodol. Kenapa setan kapokmu kapan ngono? Nyora melu-meluan ngono to. Baru. Ya apapun ketika kita melakukan hal-hal yang tidak dibenarkan oleh agama, iya, tapi ketika kita terkapar baru kita wedi. Kan gitu. Apapun bentuknya. Illa karatihu wala jamanga lan ora ngumpulaken sapa ahadun wong suwiji malan ing bondo haroman kang haram ila akala kejaba mangan hu ing malan haram sapa asyaitonu setan. Hingga setan ya lemu-lemu. Karena apa? Timpani terus. Wala nasiya lan ora lali. Wala nasiya lan ora lali sapa ahadun wong suwiji ismallahi ing asmane Allah. Ta'ala kang maha luhur Allah. Ngindal jima'i nalika hubungan badan, nalika jima sapa ahad illa syaraka kejaba serikat itu nimbrung ya melu udu sapa setan hu ing ahad. Seorang berhubungan badan dengan istrinya poho tidak ndonga sih tidak bisa nyebut asma Allah dhisik. Setan melu udu. Lah terus kemudian nanti kalau hasil anak piye? Ya separuh anak menungso, separuh anak setan. Karena ngerbeling ya apa? Ya jangan salahkan anaknya. Anak saya separuh anakmu separuh anakmu anaknya setan separuh. Misal. Well. Ya. Fi waladihi serikat ing dalem anake ahad. Nah, anake serikat lo melu udu setan. Wadzalika utawi iku ila syarakahu syaitan. Iku qauluhu ngendikane Allah Ta'ala mahur Allah wa syarikhum fil amwali wal aulad wa'idhum wa syarik lan serikatan sapa setan hum ing ladina fil amwali dalam bondo-bondone wal aulad lan anake wa'idhum lan janji-janji sapa setan hum ing ladina. Ya Ali Ali layak balu orang nrimo layak balu orang nrimo tidak mau menerima sapa Allah Ta'ala kang maha luhur Allah salatan ing suwiji salat bila wudu'in kelan tanpa anane wudu tidak wudu sik wis batal ora wudu sik maksudnya. Wala sedekah lan ora nampa ing sedekah min haramin saking bondo haram. Loh kita ndak kalau kita disedekah banda haram bagaimana? Ngerti ndak kita? Ndak ngerti. Ya sudah. Nah, kita lihat doire saja. Umumnya sing disedekahna halal apa ora halal? Ya sudah makan. Dan nanti kalau ternyata haram bagaimana? Kita tidak ngerti ya. Terus nanti ya sudah dipikul, diborong oleh yang makani. Kita tidak ngerti kok. Nah kalau ngerti
Ya aja. Ya ngali. La yazalu ora leren-leren, tidak henti-hentinya sapa al mukminu wong iman. Iku fi ziyadatin ing dalem tambah-tambah. Tambah fi dinihi ing dalem agamane mukmin. Malam yakul selagine ora mangan sapa mukmin al harama ing barang kang haram. Bagaimana jika ngerokok sing haram? Ya padha bae berarti. Ya. Makanya melu ndi ge? Melu sing mengharamkan rokok apa sing menghalalkan rokok? Kalau melu sing mengharamkan rokok berarti la yazal mukmin fi ziyadatin fi dinihi malam yashrab ad-dukhan al-haram. Ya. Karena selama tidak mengkonsumsi hal yang haram, maka keimanannya akan bertambah. Oleh itu wajar jika la yu'minu zani idza zanan, tidak salah. La yu'minu syarik idza syaraka sebagainya. La yu'minul qati idza qatala sebagainya. Dan terus. Ya kenapa? Nah kalau dia iman kepada Tuhan, ya ora nyolong. Lah ngapa sih? Lah ngerti diawasi Tuhan kok nyolong. Berarti kan iki ora percaya karo Tuhan. Ya terus. Berarti kok ya. La yu'minu anadzir lil mar'ah ajnabi idza nadara. Ora iman wong sing ngintip wadon liya ketika dia lagi ngintip kan ngono. Berarti lho kenapa ini sebutan ya yang pokok. Yang pokok ya kan berarti apa yang tidak pokokan juga. Ya benar. Mosok harus disebutno kabeh sampai yang ndak begitu pokok. Nanti ketahuan rampung-rampung. Terlalu banyak. Dan boros ya kan paham ini. Waman utai sapane wong iku faroko misahi sapa man al ulama ing ulama mata mongko mate apa qalbu atine man. Orang yang misah, orang yang menjauh dari ulama, hatinya akan mati. Wa amia lan wuto tapi cek sapa men ngantongatilah saking taat marang Allah Ta'ala mohulur Allah. Dan dia akan gelap mata, dia tidak bisa melihat ketaatan terhadap Allah. Ya ngali ngali man utai sapane wong iku qara'a maca sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an walam yahilla lan ora ngalalaken sapa man halalahu ing hukum kang dihalalaken Al-Qur'an. Orang yang membaca Al-Qur'an kemudian apa yang dihalalkan Al-Qur'an tidak dihalalkan. Apa yang diharamkan Al-Qur'an engko ya. Sing dihalalkan Al-Qur'an malah diharamno. Misal. Walam yuharrim lan orang haramaken sapa man haramahu ing hukum haram Al-Qur'an. Alias dan dia tidak mengharamkan apa yang diharamkan Al-Qur'an atau misal hal yang diharamkan Al-Qur'an malah diperbolehkan. Dia hanya kalau seandainya tidak memperbolehkan bagaimana? Melakukan tidak melakukan. Ya, sama artinya. Alias apa yang diharamkan oleh Al-Qur'an dia lakukan. Lah kalau melakukan artinya sama dengan orang yang menganggap itu halal, itu boleh dilakukan, maka dia melakukan kan gitu. Lah akhirnya apa? Bisa jadi orang lain yang melihat nanti bisa tiru-tiru kan ngono loh. Kira-kira. Nah, ini.
Apakah hal yang kayak gini sing apa ya? Apal Quran hadisnya terus piye? Kayak gitu. Ya kalau mau ngapal siiran itu prakteknya orangnya ya berbagi wong toh. Yang penting bagaimana penghayatan ilmu itu ilmu dan pengetahuan tidak hanya untuk duen-duen. Bagaimana kita sidik terus kemudian kita coba untuk menerapkan dalam hidup kita. Ini akan lebih nyaman. Lebih nyaman. Ya. Kana mongko ana sapa man qara'a iku minal ladina sebagian saking golongane wong akeh minal ladina saking golongane wong akeh nabazu kang padha mbuang sapa ladina mbuang kitaballahi ing hukum kitabe Allah wara'a zuhurihim ana ing burine gegere ladina sama dengan seperti orang yang membuang hukum kitab Allah di belakang mereka. Nah, apakah kira-kira kita tahu sedikit terus berusaha untuk melakukan atau tidak? Kalau tahu sedikit, tidak terus diupayakan, terus tidak dilatih, ya sama saja kita mencari nemu dibuang, nyari nemu dibuang. Apa bedanya orang belajar dengan orang main bola? Ngoyak, ya tenanan rekoso-rekoso, mati-matian bar entuk dibuang. Ya tidak akan akeh, tidak akan bisa menumpuk dan tidak akan ada keuntungannya. Ya. Lah yang paling baik bagaimana? Ya mencari entuk sithik ditabung, entuk sithik tabung ini akhirnya jadi akeh. Nah, caranya ya kita terapkan. Sehingga ada orang bekerja hasilnya tidak begitu banyak, tapi dia punya rumah yang besar, rumah yang bagus. Kenapa? Karena setiap dia entuk tidak langsung dibuang, tapi sedikit-sedikit dia mengamalkan dan melakukan sehingga kelamaan dia akan memiliki ilmu yang banyak. Seperti orang yang bekerja dapatkan hasil meskipun sedikit, ada sebagian yang ditabung sesuai dengan kemampuannya, akhirnya hasilnya akan menjadi banyak. Nah, apakah kita ketika belajar itu sudah kayak gitu atau belum? Kalau belum, maka tidak ubahnya ketika Anda mengatakan wong main bola itu wong edan. Ngoyak mati-matian kayak gitu entuk ora suwe terus dibuang. Tidak ada yang disisakan. Apa ada yang disisakan? Tidak ada. Maka kita pun baik gila. Alhamdulillah.